1 Samuel bung 14 chang 23. Hijeh chun hiche nikho hin Pakaiyin Israel te ana huhdoh tan, gal kisat jong chu Beth-aven kalpeh a kitolpeh tai. Hiche nikho jong chun Israel chu agim lheh jing uvin ahi. Ajeh chu Saul hin mipi chunga kitepna khat aseiyin, hitin ati, keiman kamelmate chunga phu kalah toh kahsen nilhah geiyin koiman an ne thei ponte, kaneh a um ahile gaosap chang jing hen anati. Hijeh chun mipi lah a koimacha jong an neh hih helin, tep jong atep pouve. Mipi abonchauva gammang lah a ahung uva ahile, tol lah a chun khoilhah ana kai e, khoilhah ana kai. Hitia chu mipi chu gammang ahung lut uva ahile, vetan, khoiju chu ava cheh chuh jing e, ahivangin mi khat a khat jing cha jong chun akhut jungin akhoiyin alih sam pouve. Ipi jeh inem itile kitepna kigahna chu mipin agin cheh u ahi e. Ahin Jonathan chun apa thusei mipi gihna chu ana japon, hijeh chun aman jong akhut a akichoi teng golmong khim chun khoiphang agah sunin adih kot kot in akhut jungin alih tai. Hichun Jonathan jong amit ahung sal dom e. Hichun mipi lah a mi khat chun, napan mipi hi nasatah a gihsal a ahahsel ahin hitia aseisa ahi. Tunia an ne penpen chu gaosap chang jing hen ati ahi, atipeh e. Chuphat in Jonathan chun, kapa hin gamsung mi abol genthei bep ahitai. Veuvin, keiman hiche khoiju hi themkhat kagah tekha ahile, kamit teni ahung kihahsel jinge. Mipi jong hi amelmateu thilkeu gal thil a achomdoh jouse hi tunin aning nop in ne jing leu iti phat a pha ding hitam. Ijeh inem itile Philistine mite lah a kithat jat mong mong hi atam behseh hih lai e, ati. Hiche nikho hin Israel ten Mikamas kiti lai ahi, apat Aijalon geiyin Philistine mite asat chap jing jung jung ahi. Ahinla mipi vang achol lheh uvin ahi. Mipi gal a kithethang thilkeu chu akichom uvin, kelngoi jouse le bongchal jouse, chule bongnoi jouse jong chu akilah uvin tolhang dunga asat lih lih jing uve. Mipi gancha ho chu thisan pumin aneuve. Chule mi phabep in Saul henga asei uvin hitin asei uve. Ven, mipi hin sa thisan pumpin aneuvin Pakai dounan achonse tauve, atiuve. Saul in jong aseiyin, nanghon keima jou le nala neibol u ahitai. Hikoma hin sungthum lentah khat kahenga hin tanglut uvin, ati. Chujongle Saul chun aseiyin, nangho nachamin mipi lah khun kihom jah uvin, chule mipi jah a chun, mi koi koi hijongle ama ama bongchal chih kelngoi chih hen, hin kai hen lang hikoma kithau hen, asa neo hen, koima sa athisan pumin neh da hen lang, chule Pakai dounan chonset da hen, agatiuvin ahi. Hijeh chun agaseiyin ahile, mipin hiche nilhah jan chun ama ama bongchal koma akihen cheh ahin kai uvin hikoma chun akitha cheh tauve. Saul in jong Pakai dingin maicham khat asemin, hiche maicham asem hi Pakai henga maicham sem amasapen ana hi. Saul chun aseiyin, jan tengle eihon Philistine mite nung jui suh u hitin, jingkah khovah lhah kahsen abonchan gachom u hite, alah uva mihem khat a khat jingcha jong khen pou hite, ati. Mipin jong ajah a, nangin pha nasah sah chu bol jingin, atiuve. Ahivangin thempupan aseiyin, ahipoi, Pathen henga chelut masa tadiuvin, ati. Hijeh chun Saul in jong Pathen adongin, keiman Philistine te nunga kadel suh ding ham, nangin amaho khu Israel khut a napehdoh ding hinam, atile, Pathen in hiche nikho hi Saul adonbut poi. Chuphat in Saul jong chun aseiyin, nangho mipi lamkai chengse nabonchan hilama hung lut temuvin. Chujongle itobang hiche tonset hi tunia hung umdoh hitam, hung veuvin lang hechen temuvin. Israel huhhingpa Pakai chu hing jing ahi, ijeh inem itile chonset hi kachapa Jonathan hin abol kha hijing jongle ama jing jong thi teitei ding ahi, ati. Ahin mipi lah a chun mihem khatcha jong adonbut aum tapoi. Chuin Saul in jong mipi jah a aseiyin, nangho langkhat a pang uvin lang, kei le kachapa Jonathan langkhat a pang lhon nange, ati kit a ahile, mipin jong Saul jah a, nangin pha nasah sah chu bol tan, atiuve. Hijeh chun Saul jong ataovin, Vo Pakai Israel Pathen, ipi dinga Nangman tuni lha a nalhacha keima neidonbut lou hitam, O Pakai Israel Pathen? Hiche themmona hi kei chunga ham, kachapa Jonathan chung ham a um ahi jongle Urim akisan teng hin phongdoh teitei in. Chujongle themmona chu namite Israel chunga um ahi vangle, Thummim akisan teng hin phongdoh tan, ti. Hichea hin Jonathan le Saul akimandoh tan, mipi vang chu a-ong thol tauve. Hichun Saul in jong kei le kachapa Jonathan kikah jeng jong vang sang kit nalai un, atin. Asah uva ahile Jonathan akiman tai. Chutah chun Saul in Jonathan jah a aseiyin, ipi mong mong nabol ahitam, neiseipeh teitei in, atia, adoh chang mel a ahile Jonathan in jong aseipeh in, keiman kakhut a kana choi teng gol mong in khoiju themkhat kana sunah in kalih nai, keima kahi nai, thi jing ing kate, ati tai. Hichun Saul in jong aseipeh in, Jonathan, nangma nathi lou popo uva ahile Pathen in keima eithat jing hen, ati tai. Chuphat in mipin jong Saul jah a aseiyin, Israel te lah a hitobanga galjona eisuhdoh peh thei u Jonathan itimo thi jing ding ham? Hilou ding ahi, Pakai ahing jing e. Jonathan samjang khat jeng cha jong tola tamang lou thei lou hel ding ahi. Hilou ding ahi, ajeh chu tunia aman Pathen kithopina jal a gal eijosah jing hei ahi. Hitobang hin mipin Jonathan chu alhatdoh tauvin, hijeh chun Jonathan jong athi kha tapoi. Chujouvin Saul jong Philistine nunga adelna a konin anung chen akaltou kit tai. Philistine ten jong chun amaho gam langa akiche tauvin ahi. Saul in Israel chunga lengvai ana puh chu vet le vei a, amelma galte jouse asat in Moab mite adouvin, Ammon mite adouvin, Edom gamsung asat in Joab lengte jong kidoupin, Philistine mite jong ana douvin, kiheina lamlama miho chu amelse cheh in alhah jin ahi. Saul chu hangtah in gal ana sat jin, Amalek mite jong ana sat kamin, Israel mite chu amaho chom gamgam mite khut a konin ana huhdoh soh peh. Saul chapate chu Jonathan le Ishiv toh, chule Malchisua ahiuve, achanu teni, amin lhon teni hi ahi. Apeng masanu min chu Miriam ahin, chule adongjonu, anaonu min chu Mikal ati. Chujongle Saul jinu min jong chu Ahinoam ahin, amanu hi Ahimaaz kitipa chanu ahi. Chule Saul sepaite gal lamkai min chu Abner kitin, ama hi Saul pa ngahpa Ner chapa ahi. Kish kitipa chu Saul pa ahin, Abner pa Ner pa chu Abimael ahi. Saul hin laisin Philistine toh tounan kisatna hahsatna um jing jing jingin ahi. Hijeh chun Saul in jong pasal hat khat amudoh a, galhang mi khat toh amudoh popo a, hitobanga miho chu ama toh kitho din apansah jing jing e.